Mejuah-juah ras syalom man kerina Mamre GBKP. I bas minggu enda sada kesempaten si tetap siergaken, si ibereken Dibata man banta kerina, lako sipakeken enda guna mempersiapkan, guna menyongsong i bas kita ngelakoken PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami Mamre, ula sibuang-buang waktuta, sibereken walau pe kentisik tapi berkualitas sibereken man Tuhan, gelah enda erguna mengubah, ngarahken kehidupan kita semakin baik i adepen Tuhan. Sope e sipindo gegeh i bas pertotonta. Ajari kami tetap Tuhan, ngertiken, ngergaken, ras pe makeken kataNdu. Pimpinen Kesah Si Badia siarapken kami jadi ulu gegeh kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, erpalasken kitab Matius pasal 25 ayat 14 seh ku bas ayat 30. Kata enda iogeken kami, mari ras-ras kita ngikutisa. Paksa si e pagi Kinirajan Surga e bali kap ras sekalak tuan si berkat atena ku negeri si ndauh. Idilona juak-juakna jenari iberekenna erta-ertana gelah ipokokken juak-juak e. Sekalak iberekenna 5 talenta, sekalak 2 talenta, janah sekalak nari iberekenna 1 talenta, sekalak-sekalak iberekenna rikutken kengasupen juak-juak e, kenca bage berkat tuan ndai. Juak-juak si ngaloken 5 talenta e minter ibahanna usahana, idatna untungna 5 talenta. Juak-juak si ngaloken 2 talenta pe bage ka nge perbahanna, idatna untungna 2 talenta. Tapi juak-juak si ngaloken 1 talenta e la bage, ibunikenna saja duit ndai. Kenca ndekah mulih tuan ndai, idilona juak-juak guna erkira ras. Reh juak-juak si ngaloken 5 talenta, ibabana bungana 5 talenta janah nina, "O tuan, 5 talenta mbaru enda iberekenndu man bangku, genduari enggo kudat 5 talenta nari." Ngaloi tuan e, "Mehuli kap perbahanenndu e. Kam juak-juak si tutus dingen bujur, tutus atendu si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari bengketlah ku bas ersenang-senang ras aku." Jenari reh juak-juak si ngaloken 2 talenta nina, "O tuan, 2 talenta mbarenda iberekenndu man bangku, genduari enggo kudat 2 talenta nari." Ngaloi tuan e, "Mehuli kap perbahanenndu e. Kam juak-juak si tutus dingen bujur, tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari bengketlah kam ku bas ersenang-senang ras aku." Kenca bage reh juak-juak si ngaloken 1 talenta nina, "O tuan, kueteh maka kam kalak kejam, iperanindu atendu si la isuanndu, ipepulungndu atendu ulih benih si la kam nuansa. Perbahan si e mbiar aku. E maka kutanemken duit si iberekenndu e, enda duitndu ndai." Ngaloi tuan e, "Kam juak-juak si jahat dingen perkisat. Perbahan kuperani si la kusuan, kupepulung si la kuerapken. Makin patut min ndai iberekenndu duitndu e man si mbungaken duit. Makin banci aku mulih kualoken ras bungana. Buatlah duit e i bas ia nari jenari bereken man si enggo lit i bas ia 10 talenta. Sebab man kalak si lit ibereken tole gelah idatna lebih asa cukup, tapi kalak si la lit i bas ia, si lit sitik i bas ia e pe ibuat i bas ia nari. Juak-juak si la terpake enda sempetken ku bas ingan si gelap, tangis me ia dingen mesui kel atena." Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre alu tema Nggeluh Setia. Salam mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre. Adi ngerana kita kerna nggeluh setia, tentu kesetiaan manusia nggeluh i bas doni enda lit kerina sukat-sukatna. Lit kerina standarisasi kehidupan manusia ketika kita melihat dan mengevaluasi apa yang ada di dunia. Kesetiaan nggeluh memang sulit untuk mencari kesetiaan nggeluh. Apalagi kesetian e tentuna dibarengi dengan pengorbanan, ketulusan, dan keikhlasan. Melala kalak si setia tapi memiliki embel-embel. Melala kalak tempa-tempa setia tapi enda lit enda keinginan pribadi si terselubung si mungkin ia ndatken feedback daripada perbuatan kesetiaan itu. Tapi apakah itu salah? Ya, tentu tidak dapat kita katakan itu salah. Kita ngelakoken perbahanen kesetian i adep-adepen Tuhan, tentu dengan harapan kita memperoleh kehidupan kekal bersama Tuhan. E pasti, e perayakenta kerina. Jadi, uga kita mendapatkan umpan balik daripada apa yang kita tunjukkan kesetiaan kita di dunia, tentu enda relatif terhadap setiap pribadi pasti berbeda. Tapi si paling penting enda akap kami, uga kita enda tetap setia mengikut Tuhan i bas kegeluhenta. Kesetianta mengikut jejak-jejak pengajaran Kristus bagi kehidupan kita itu penting untuk kita dalami di dalam hidup kita. Setia mengikut Tuhan di dalam hidup ini memiliki komitmen dan pengenalan yang pas dan jelas. E maka nggeluh kita setia i adep-adepen Tuhan, enda me ibabai kita arah perumpaman Tuhan Yesus si iberekenNa menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Adi kita ngenen secara umum yang menjadi bahan kita, Matius pasal 25 ayat 14 seh ku bas ayat 30. Tentu secara umum kita melihat pesan teks ini ada tiga gambaran perumpamaan si ibereken Yesus arah perikopta enda. E mekap 5, 2, dan 1 talenta. Ketika Yesus memberikan gambaran kehidupan tentang hidup dalam kerajaan sorga, tentuna iberekenNa enda modal man si ngaloken 5 talenta, 2, dan 1. Telu karakter si mewakili tipe kal manusia daripada perikop kita ini adalah 5 talenta, bagaimana dia mempertanggungjawabkan yang 5 itu. Salah satuna kenca alokenna, ergakenna, ikembangkenna, ihargaina, itanggungJawabina, enda me salah sada kalak si bertanggung jawab dan menghargai segala karya Tuhan di dalam hidupnya. La ia berpangku tangan, la ia jungut-jungut, la ia menyerah. Tapi dia menghargai, dia memakai itu sebagai modal untuk bisa mengembangkan kerina potensi diri si lit i bas dirina. Ikembangkenna la hanya berguna man bana, tapi banci ka berguna man kalak si deban. Bage ka pe si ngaloken 2 talenta ndai, apakah dia berpangku tangan dan dia meratapi nasibnya erkiteken 2 ngenca bereken Dibata? Lang, si 2 ndai ikembangkenna ka, iteruskenna ka, itanggungjawabina ka. Rikutken kengasupenna e ikembangkenna potensi dirina untuk banci semakin berkembang. Tapi si 1 talenta ndai la tandaina bana. I bas ia la nandai diri i adep-adepen Tuhan, kai si lakokenna? Jungut-jungut, menyalahkan, mengklaim, menghakimi. Perkisat, tidak mengembangkan potensi diri. Akibatna kai? Akibat man si 5, 2, dan 1 talenta, kita melihat jelas sekali. Kalak si menghargai, kalak si bertanggung jawab, kalak si mengembangken potensi diri si bereken Dibata man bana, ulihna kai? Si 5 ras 2 talenta ndai, ingan e ipesikap Dibata guna ersenang-senang ia tetap ras Dibata i bas kegeluhenna. Erkiteken kai? Dia menghargai dan mengembangkan segala pemberian Tuhan di dalam hidupnya. Bage ka pe si idah, akibat daripada kalak si la ngelakoken, la menghargai segala potensi diri yang diberikan oleh Tuhan, enda banci si oge i bas ayat 29 seh ku bas ayat 30. Jelas kal akibatnya adalah kesengsaraan sepanjang hidup yang akan dia alami. Tentu dari perumpamaan Tuhan Yesus enda, kai si banci sibuat maknana, Mamre? Yang paling utama kita ambil maknanya adalah kesetiaan itu harus menuntut pekerjaan dan pertanggungjawaban. Setia ningen e labo enda berpangku tangan, la ku japa pe kita tidak melakukan hal apapun. Tapi kesetiaan adalah menuntut pertanggungjawaban dan kreativitas dan pekerjaan yang bisa kita kembangkan kembangkan di dalam diri kita. Kesetianta nggeluh i bas pimpinen Tuhan i bas doni enda bukan berarti kalak si erkiniteken la berdampak hidupna. Orang beriman dan setia di dalam Tuhan harus melakukan satu hal, baik mempertahankan identitas dirinya mengikut pengajaran yang diberikan kepadanya, gelah banci berkembang potensi dirita rikutken kengasupenta si enggo bereken Dibata. Jadi kita enda, pilihan hidup kita sudah diberikan oleh Tuhan melalui perikopta enda. Apai nge si pilih? Setia aku nggeluh i adep-adepen Tuhan, tapi kita tidak melakukan hal apapun, sama dengan nol. Jakup pasal 2 ngatakensa, kiniteken la rikut ras perbahanen, kiniteken si mate. Tapi kiniteken si nggeluh enda, e me kap kiniteken si setia berbuat dan melakukan dan mengembangkan segala potensi diri yang Tuhan berikan kepada kita ketika kita ada di dunia ini. Mencapai kehidupan dalam kerajaan sorga berbuat, melakukan, mempertahankan identitas diri dan setia mengikut pengajaran Tuhan yang harus kita lakukan. Jadi arah kata enda tentuna Mamre. Kai nge enda si penting si buat maknana i bas kegeluhen Mamre? Kegeluhen Mamre e tentu harus berdampak. Kegeluhen Mamre e harus menunjukkan sikap yang bisa menjadi role model di dalam keluarga, masyarakat, bagi ka pe gereja. Tentuna arah bahanta enda ibabai kita tole guna mendalamisa i bas diskusita lit dua. Ogeken kami si pemena. Kai saja tanda-tanda kesetian i bas teks PA-nta enda si banci ilakoken Mamre sue ras talenta pemere si enggo sialokenna e? Tentuna, satu hal yang perlu kita ingat adalah setiap manusia memiliki karunia yang Tuhan berikan. Lit pemere Dibata i bas dirita. Yang membedakan satu dengan yang lain adalah rikut ras kengasupenta. Lit deba lima bereken Tuhan ngasup kita, lit dua ngasup kita, lit deba sada pe kita ngasup. Intinya, bukan erkiteken lima maka aku hebat, dua maka aku hebat, sada lang, la bage. Kerina enda berbicara masalah kesempatan ngaloken pemere Dibata. Dan teks kita ini adalah uga kita merespon pemere Dibata e i bas geluhta. Jadi kai harus ilakoken Mamre adi lit talenta ntah pemere Dibata bas kita? Sada lebe, belajarlah menghargai karya Tuhan di dalam diri kita. Adi sihergaken karya Dibata e, tentu sikembangken dengan kreasi dan inovasi yang banci silakoken kita i bas geluhta. Selain i bas menghargai, tanggung jawabi. Jadi apa yang kita lakukan, belajarlah bertanggung jawab dari pemberian Tuhan yang kita miliki. Ula kari kenca bereken Dibata, la kita mengingat siapa yang memberikan pemere e man banta. La kita bertanggung jawab, la sikembangken, la enda berpaedah man banta, apalagi man kalak si deban. Si peteluken emkapen, kita bisa berkontribusi bagi orang lain dengan pemere Dibata si lit bas kita. Jadi segala sesuatu yang Tuhan berikan bagi kita dari pemere ataupun talentana, sura-sura Dibata labo guna man banta saja, tapi berdampak man banta, berdampak man kalak si deban, terpuji gelar Dibata. Semakin banyak orang merasakan daripada pemberian Tuhan bagi diri kita, berdampak ras erguna guna banci mensejahterakan, babai kalak erkiniteken man Tuhan. Itu adalah tanggung jawabta. Bage pe si peduaken, i bas talenta si enggo ialokenndu, kai atendu si ilakokenndu guna kiniulin jabu, gereja, ras masyarakat? Erpalasken bahanta enda Mamre, tentu kita sudah diingatkan dari pemberian Tuhan bagi setiap manusia sesuai dengan karunia Tuhan bagi kehidupan kita. Jadi enda kai ateta silakoken dari karunia Tuhan itu bagi kita, dari pemere Tuhan e man banta? Si pertama lebe bas jabu e, kam sebagai kepala keluarga, kam sebagai panutan i bas keluarga, tunjukkanlah kam sebagai role model man anak jabundu. Gelah banci kam jadi usihen, kam tetap enda jadi kebanggaan man jabundu. Kerina enda banci lakokenndu bukan karena keegoisan, tapi karena kam menghargai karunia Tuhan bagi dirindu. Bage ka pe tole si idah i bas gereja. I bas gereja enda sekop lebih luas lagi keluar dari keluarga kita. Kita enda i bas gereja perpulungen ni Tuhan senina ras turang. Kerina kita keluarga di dalam Tuhan. Uga maka kita banci mengembangken sada ras si debanna, saling membantu, saling berdampak. Yang pertama yang harus kita lakukan adalah jangan pelit untuk memberi diri sesuai dengan kemampuan kita demi kemajuan pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Kai je kontribusi si banci sibereken? Tanya diri kita, evaluasi diri kita, beri diri kita untuk Tuhan melalui pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Bage ka pe i bas masyarakat, sekop yang lebih luas lagi. Masyarakat e la terlepas i bas kegeluhenta. Di mana pun kita berada, kita selalu hidup dalam lingkungan sosial bermasyarakat. Kai harus silakoken la banci lang, kita banci jadi sira ras terang. Teridah min kemulian Dibata e i ja pa pe kita ringan. I ja pe kita hadir, baik di lingkungan kita kerja, di lingkungan tempat tinggal kita, anak-anak Tuhan yang memiliki karunia rohani, si enggo ngaloken pemere Dibata, maba kinulin i ja pa pe. Berkontribusi kita dari pemetehta, berkontribusi kita dari kinilitenta, dari keharmonisen jabuta, dari kai pe banci kita ngelakoken sada hal si banci enda erbanca kalak malem atena nggeluh ndeher ras kita. Enda me tole si kembangken i bas PA Mamre. Selamat menambahi, selamat mengikuti PA Mamre. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kerina Mamre, Tuhan, pengasup Mamre tetap mengembangkan potensi diri, gelah hidup setia, nggeluh setia i dep-depen Tuhan. Jadi sada perayaken si nggeluh si banci lakoken kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.